Mu video yathu ya m'mbuyomu tinakupatsirani nkhani ya mnyamata woimba Dyson Billiard amene atangotchuka ali mwana kwambiri ndi nyimbo yake ya Mchikumbe Walira mchaka cha 2006 anangosowa osaonekanso. Mu video imeneyo imene mutha kuionera potsatira linki kuoneka mmwambayi, Billiard adafotokoza chomwe chinachitika kuti apezeka alibe pokhala nkumagona m'mabenchi mtawuni ya Limbi, chomwe chinachitika kuti apeze mwayi wojambula nyimbo ndi kutchuka, komanso kumene adalowera pa nthawi yomwe anangosowa. Ndipo iyeyu anatifotokozera kuti anali ku sukulu, moti pano tikuyankhula wangomaliza kumene maphunziro ake a masters m'dziko lija la India. Lero timva kuti kodi abale ake adawasiya kumudzi aja ali kuti pano, nanga moyo wawo ukuyenda bwanji, kodi atangothawa kwawo osatsanzika anthu kumudziko ankati chani, nanga mzake uja adathawa naye limodzi kumudzi kwawo kumakayimba magitala mtawuni ya Limbe anayenda bwanji, kodi iyeyu zimene akupanga pano nzotani, komanso mapulani ake ndi otani? Tiyeni tionere limodzi. Last time tikuyankhulana udadzafotokoza makamaka nkhani yokhudza ndimene unapitira mu street kuchoka mpaka unatiuza kuti wabwerako ku India utachita maphunziro ako. Now mukufotokoza mwako unanena kuti popita mtown udanyamuka limodzi ndi nzako. Yes, Christopher Magombo. Christopher Magombo alikuti. So Kamena Christopher Magombo anaenda bwanji? Yes. So Christopher Magombo mena nilomija kuti tikuimba ndi mafunika nzanga zipanga ngati tikabacha kukomesera nyimbo zicha. Ndeno amandipangira some focus. Tipapeza kuti kamaimba nyimbo icha ndi kuti akufokera mawang'ono ndikabacha. Ndi kuti zimaoneka kuti zikukoma zinthu zicha. Pamene timajambula nyimbo nkhani ya composition and everything nimachita ndineyo. Mene timapangira chichonse. Ndi anthu amene amatithandiza kupita ku studio kucha. Tinajambuladi komano nyimbo zinakhala kuti zaza mu dzina langa. Koma nkhani yanga tima benefit ngati yeyo amakhala kuti ali part of ineyo. Panalibe kusiyanisa kwena kuti konse. Munapita limodzi ku studio? Tinapita limodzi ku studio. Nakajambula ndithu. Mirana kutenga iwe mu street mucha anantengaso limodzi ndiye. Tinali limodzi. Oho. Tinaenda limodzi ndipo ma vocals nyimbo zina Mchikumbe Walira anavokera. Nyimbo ndithu zambiri anavokera nayo. Nde menda nena kuti ine zina langa ndimene linaoneka kwambiri nanga si composition ndiye mwina sanafune mwina poti nali ane ndi guidance ya anthu amene amatithandiza anangona kuti tisakhale ngati ndi dio kuti mwina pasakhale ngati ndi group ndiye koma Christopher anali kuti ndithu ndi part and parcel ya chilichonse ndipo ma benefit nthawi imeneyo kakale tinayi ana nyimbo zitagulisidwa ndithu kauchisa timatha kuuzidwa pamene kuti sindingadziwe kuti kodi zinkaenda bwanji kweni komabe I know timapezeka kuti timapasidwa ndithu ndalama pitani mukagule zofala pitani ku nyumba ya zinthu ngati zimenezo timakhala ndithu iyeso amakhaso kuti ali part of the benefits panalibe kusiyanisa kwena kulikonse. Siwandi mkulu amene munasiyana pati? Christopher Magombo chomwe ndikukumbukira bwinobwino kunali kuti nditapasidwa mwayi wa upita ku sukulu makamaka pamene kapuka family amanditenga ineyo kunali kuti no ine ndamene ndatengedwa ndi iye uja anauzidwa kuti akhalebe komwe timaso chifukwa nthawi imeneyo nakhala kuti ndi Kennedy Nkombeza ndi malemu Kennedy Nkombeza ana kuti Magomboyi azimusamala azipitaso ku sukulu. So iwo achana akhangati atigawana ineyo kuti ndapita kwa Kaphuka kumakakhala ndi kuti Ankombeza sala ndi Christopher Magombo. Koma later on anazapempha kuti ndikapitilizire sukulu kumuzi ndithandizira kumuzi. Ndiye iye anabwerera kumuzi. Ndamva ndithu pamene ndinali ku sukulu pamene kakapa holiday ndimapita kumuzi kucha. Timakumana makhala kuti wamba sukulu akupanga sukulu koma along the way poti nthawi zina ukakhala kuti tonse aliyese akupanga pesu imakhala kuti aliyese akumenya nkhondo ulendo ndoti aliyese akumenya ineyo napeza kuti ndikupitilira kuno koma kuja namva zoti khangati sukulu ija anamba kuinyozera poti ndivomere zinali ana tonsefe ndi anamba khangati kuinyozera sukulu ija kena kono napeza kuti poti kumuzi ndi kuti zinthu zambiri zinapeza zasika kena wanapeza kuti wakula
pano anakwatira ali ndi banja, ndikapita kumudzi ndimampeza kuti Christopher Magombo ndi munthu wabambo ndithu ali ndi banja lake, timakhala macheza kuti ndokwatira. Ndi mmene zilili nkhani ya Christopher Magombo. Chabwino. Chinanso chimene anthu ambiri anafuna kudziwa, ana ang'ono achoka ku nyumba kupita mtawuni kumakakhala konko, chifukwa mwina limembezera mwina anapita mtawuni akathamanga achoka kumene kuti abwerera, koma ndangochoka ndikachona mtawuni. Anthu kumudzi amati bwanji? Anthu kumudzi mmene titamvera choka titakhala kwa nthawi titatengedwa mu street mucha kuti tikunani tikajambulidwa nyimbo, kunakhala ngoti anthu amafufuza kuti kodi ana ali kuti. Ndikukhulupirira kuti mwina analibe guidance kwambiri yonena kuti kodi tikalipange ripoti kuti, koma ndikukhulupirira kuti iwo anangokhala ndi chikhulupiriro kuti tili bwinobwino. Shuka sinamve zoti mwina tikulengezedwa kuti tasowa kapena tikusagidwa, koma chomwe chinakuchitika no amene atisunga amuchusa nthawi imeneyo anatiuza kuti pitani kumudzi mukanene kuti muli bwinobwino. Ndi tinapita kumudzi nakauza kuti tili bwinobwino. Ndi nthawi imeneyo inali kuti tajambula kale nyimbo kaziwiri nakazizitisa mtima gogo kuti tikuziwa kuti tinangochoka apapa, ine ndili bwinobwino palibe vuto lilonse, ndipo tikunena pano tili mstudio tikujambula nyimbo. So after that ndi pamene no amangozamva sopano pa radio station kuti waya kamoto mwana nde kunali kuti mudzi wonse sopano ukhale umvere nyimbo eto nde kwambiri kuzizitisa mtima kwa makolo zinatero. Tinapita kauza kuti after nthawi ino kuti tili bwinobwino, ndipo chisomo chatigwera kuti anthu ena kutijambulira kutithandiza kuti tijambule nyimbo. Udakamba ndithu mu program yetu yambirira ija kuti makamaka utachoka ndithu kupita ku skulu kumene ukachita maphunziro ako mpaka ndikufika pokhala ndi masters imene wapeza pano, imene ndi achievement yayikulu kwambiri. Unafotokoza kuti unalinso ndi abale ako. Yes. Iwe kodi ndoyamba kapena wachingati kunyumba kumene? Ine ndoyamba. Tinabadwa ana atatu, ndikuti tonse ndi anyamata okhaokha. Anyamata awiri wali kuti? Anyamata awiri wa Elias Biliati ndi Ganizani Biliati ali bwinobwino. Zimene tinenera kuti poti tonse kubadwa ndi matragedy amene atichitika moyo choncho kuti makolo kutisiya, ine nangosanthukapo kuti ndili nokuyendayenda munsewu ndi anasala ndi agogo makhala kumudzi kucha. Elias anapeza kuti anapitiliza mapanga beza skulu pitiliza. I think chojona kuti anaomba kumva zoti ndikupanganso skulu ndi anamba kuyeseraso naye, koma mavuto analibe ndi uchulukirapo. Ine nali kuti nthawi imene ndilibe kuthekera kuna kulikonse, ndi napeza kuti sukulu ya sinapitilire kuti mpaka akafike poti mwina wapanga maiso aka form 4 bwinobwino, koma analekeza I think form 2. Analekeza form 2 Elias. Ganizani nayeso chimozimozi napeza kuti skulu ya sinapitilire bwinobwino, koma tikunena kuti onsewa anakula panopa. Poti ana ukakhala kumudzi kucha ndikuti panopa tinena kuti anakwatira ali ndi moyo wawo, timangolimbikisana monga anyamata, ndiye basi ndi achimwene. Odi pano bachala wasala ndi wamkulu. Ngandi imene kuti ukakhala kuti wakumana anthu ndikuti akulu kodi akulu pamene ndani apa. So iwo anakula pano, ndi ndimedanenera kuti ukakhala kuti mwina choka sukulu tivomereze imathandizira kuti kusunge kwa nthawi ineyo. Mwina ukanakhala kuti sukulu iyi palibe, bwezi patikukamba ndithu zina kuti mwina tili ndithu ndi banja zili motere, koma titana kuti sukulu yatisunga, koma anzangawa kunapezeka kuti kunalibe kothawira pena koposa kuti I think itagula basi sukulu imene sitheka. Ndikhala kuti mwina ndipano kuti mmene zililimu ndiwo adakali ang'ono sizikanatheka kuti angokwatira. Zimayenera kuti asatire mwina masomphenya kuti tapanga ndiko sukulu mwina ife tithakumayesera kuti ngati pali mafizi akufunika tithakumayesera pang'ono kuti mpaka sukulu yanu ichitike. Tikanatha kuyesera ndithu kanakhala kuti ndi pano. Wakhala ukamba za agogo. Ule agogo amenewa mpaka ali pano alipo? Agogo alipo.
alipo napita kaona napita liti wiki yapitayi nditangobwera kumene napita sio nthawi masazika kuti ndipita ku India koma usandipesa zukulu wanga koma kumeneko kutali ine tiziyankhulana bwanji koma Mulungu tipemphere uzandipese nde anasangalala kwambiri nde ndinapita sakudziwa kuti ndabwera nankhokanga nangwatutumusa ndikufika anasangalala kwambiri ali bwinobwino ndi Mulungu tiyamike kumwamba kuti akwasungani moyo wathanzi ndipembedzero kuti apitirire kwasamala Mulungu kuti mwina azaoneko timafunisisa titamapanga spoil nditikoma ali bwinobwino ndithu agogo. Alright. So now wabwera you're here now. I know kuti mwina muzifunanso kupanga PhD kwina mwina maplan ndotani mwina kungokuti ngani mbuyo pang'ono nditapanga graduate ku Chancellor College 2021 ndina I think ndinakhunzika mpasi pantima pozindikira kuti kuyang'ana komwe ndachokera ndinazaona kuti kodi ineyo ndingabweze chani kudziko komanso mwina kwa anthu amene akhala kundithandiza mwina aliyense ena kuti panopa anatisiya amene kuchita kutipempherera kutifunira zabwino they could go beyond their ways kuti ineyo ndipange andithandizire ineyo nde mwina kwambiri naona kuti ndikuena kubwezeresa koma mwina siningakwanise iwo mwina chomwe angafune kwambiri ndikuonanso kuti ndibwezerese kwa ena amene akusowa koma ndingapange bwanji ngakhale nalibe kuthekera nditaona kuti soti ndini kuthekera pano komabe ndimaona kuti story yangayi ndi maphunziro zitakuthandizira kuti ndakupanga inspire anthu ena munjira ina iliyonse mwina anthu ena amaona ngati kuthandiza anthu ndi kukhala ndi ndalama kokha ayi ndithu penalo kungomuuza munthu kuti inetu mwadwala inetu ndadwalaponso kwa zinati munthu amaona kulimbikisa amatha kuziona mmene iweyo zinalili wapeza kuti munthu yamba kuna kodi ndikuti nyengozi zitakuzatha iti ende ineyo ndinaona kuti ndigwiritse ntchito story yanga kulimbikisa ana ena amunsewu amene akuvutika kuti dziko kapena moyo uwu si moyo monga amene mukuganizira kuti uzakhala chonchi mpaka kalekale ayi makamaka pakakhala kuti anthu ena akabwerapo kuza kuthandizirani chuka ngati ineyo anthu anatithandiza tipasa mwayi kuti pitani ku school inali kuti mwayi kupasa platform like that kunakhala kotheka kuti ndikanatha kungonyalanyaza mwina kumasewera ku school kuja mapanga zanga mene anthu amapangira ana zikanatha kutheka koma I took it upon my heart kuti no ndiyathokoza anthu awo polimbikira school nde ineyo kwambiri ndimayang'ana kuti story yangayi ndigwiritse ntchito kuti ndipange inspire ana ena amene akuyenda munsewu komanso ena mwina ali amasiye akusowa akuona kuti pena kumaona ngati mwina palibe china chonse momwe chingachitikire nde ndinasegula kapena kuti I found a charity organization imene timayitchula kuti Help Street Children Foundation. Tikuyesera kuti tipange register nalipira kale zina ndi zina we are hoping kuti registration ichitika mwansanga kuti zina tisamachite mwamantha poti timagwira ntchito ndi ana ndiye tiyesera kugogoda kuti mpaka tikhale ndi license kuti tizigwira ntchito zimosavuta koma ngakhale ziziyonjo na tili ndi anthu oti amene timagwira nawo ntchito monga pano pa ma volunteers tinakwana 10 nditapanga ma charity activities ambiri chiyambire ni 2021 anthu amene anagwira ndithu vision imene tili ma board members ndithu bwinobwino tili ndi constitution ya bwinobwino ma lawyers oti panopa mwina success story imene ifeyo tinganene tapanga reach ana okwana 1000 kwa panga motivation kutani kwa kupasa tikapeza kuti mwina tikufuna tikaona ana kwakuti mwina kuma rehabilitation center kapena scouting timanena ma social media timagwiritsa ntchito Facebook, Instagram, Twitter oloma WhatsApp momwemo kwauza anthu tikapanga kuza kupeza anthu akupanga contribute ena kubwera akuza ndili ndizovala tubwera mzatenge ndili ndi chimanga apa thumba ndi takhati kupanga zimenezo oti timapereka zimenezi kwa ana tapanga reach ana ochuluka
oti ena tamalipirira ma school fees also. Panopa kuli mwana timanti Boaz Kambale, mwana amene anali oti naye ndiovutika kwambiri, makolo ake bambo ake simamveka kuti mayi ake anamulera okha, mayi bambo ake anangochoka, ndi kuti ndi anthu ovutika kwambiri koma ndi wanzeru. Amakhala moyuzuzika mpaka atamusankhira kulikuni kumene kuja kuna zapanga accumulate ndalama yokwana 917,000 imene anakanika kuti ayilipire. Anamuthamangisa sukulu kuti basi, ndiye kuti anamuthamangisa ali form 2. Nkhani yenape natipeza ife tinalowererapo ngati a charity organization, tinapempha anthu ndi ifeso pakwambo tupanga aliyense ngati membala kupanga contribute, ndena ena mpaka akunja tikunena pa tinandira chithandizo ndi tuchokera kunowe, tinapanga tinasegula GoFundMe online, anthu anatithandiza. Ndikunena pano tinamulipira school chonse anakhoza 12 points mayeso ake, oti I'm hoping kuti pano pamwina olembera za inches kuti amusankhire ku university. Amakhala ku Lilongwe, ndikapita ku Lilongwe au make sure nipange reach out ndicheze naye. Nde mwina pa nkhani yanga kuipanga connect kuti tikupanga chani kwambiri ndikuyang'ana kuthandizira anthu ena. Zikoli pokapokapo ngati tingagwira ndi yaza muzaona kuti moyo sakhala chimozimozi. Tikuyang'ana vision ya 2063, kodi 2063 timayang'ana motani, shuka amene mwina anayikonza watu chilungamo chake po nthawi imene azakhala kuti mwina kulibe Mulungu atenga anthu tikukula basi. Koma achinyamata amene anawawa azaka 10 azaka 6 amene akuyenda musewu ndi amene azakhalepo, kuti vision imeneyo azakhala ndani, tizafuna amene amene azakhalepo asogolera azakhale ma MP. Koma ngati kungoanyoza sitikwafuna kuathandiza, tikumva kuti akusowa fees, basi tingwatenga ngati anthu oti azitimenya shuka ni mwana eti atagwirisidwa ntchito ndo ina lese kupanga ina ichonse. Mutenge mwana wanu pa khomo amene uchayi ndizotheka kumuza zotenga mpeni ukabayo atha ukapanga shuka sakuza chichonse. Ndeni mafuna Amalawi aziyang'ana zinthu izizi mosiyana kwambiri, titamaziyang'ana zinthu izizi mosiyana monga amene mazionera. Ndikuzoso pala anthu ena ambiri amazona mwina mbali yamwene mayionera nkhani titha kukhala ndithu ndi mtima kuti tikamona mwana ucha opempha ucha ndimamuona ango imene kuti uyuyu atata uzakhala kuzathandiza zikoli siku lina. Ndikukhulupirira ena lero la kamando nela chamona ngati ndine wabodza. Ena akandiona wavala wochi ndikuoneka chonchi ati anali ku India zabodza zomwe akunenazo. Ena kuti koma kuti muzapitene kwa akaphuka akakufuna kuzereni nkhaniyo ine muthu akadabwasa kuti saonadi njuka yonda amene ndi hands on anayeza kundiona. Koma they had to stood kuti andani atithandize kufika lero kuti ena mwina mutha kumuona ngati nkhani ndiyopeka. Chifukwa chani? Chikondi chinabwerapo, ma resources analowapo, chikondi chabwino cha makolo ni makolo anga mpaka lero. Andi nimanyadira nimathokoza Mulungu chifukwa chani mtima wawo pondi pasamu ayopita ku school ndipo mandilimbikisa malangizo amandipasa daily ndikati makhala nditu sukulu tu zoimbazi tazipumiseni zimenezi tapanga kai school. So kuti tonesese ine ndikuona kuti angati Amalawi tiyakonde ana, tithaukira ntchito limodzi. Ine ndili available kwambiri kuthandizana nanu kha mufuna ena kuti tipange ma inspire ana anu kwina kwake, kha muli ndi organization pena pake mafuna munthu wa story yofanana ndi anawo mutha kundipanga reach out titha kukacheza nawo anacha. Pena tu mwana amatha kumaganiza kuti mwina eneyo chitiyonse palibe chimwe chingachitike moyo mwanga, koma atakumana ndi munthu oti akuyenda munyengo zomwe anayenda munyengo zomwe yali athano kuziza kuti nzotheka kusintha moyo eti nditha kupezeka kuti ndakhani masters degree eti. So ndichifuka timapanga ineyo nimapanga ma motivation talks kwambiri ma schools chani CSOs anandiitana anthu ambiri ma school oti ndikunena panonso ena akundiitana ndipite ku Mwanza ndikacheze ndi ana ku school. Zimenezo nimapanga for free. If anything ngati kuli kutali kwambiri, if anything is mwina ntaona kuti mwina muthandize transport as long as koma ineyo I don't need kuti munene kuti ati tilimulipira. Ineyo I love kungocheza ndi anawo, ndiyankhule nawo, andifuse mafunso, tilimbikisane. We never know amiti kuyankhula nawo azakhala siku lina president. So life ni many way. Ine nimeona in that way.
chabwino sipano nkhani ya nyimbo kumeneku anthu ayembekezere chani kapena basi apano kuti zingoyembekezera kuti Dyson Billiard afuna PhD basi za nyimbozo bayedzekani. Tinene kuti school ndi yofunika kwambiri pachina chilichonse. Muzapeza kuti anthu ena amene mukaona kuti lero ndi ma business tycoons muzamva zoti ali ndi school, anapanga school. Alipo ena kuti ndi ankhala ndi talent, anabadwa mu business family mwina school yasanalimbikire kwambiri koma business imatheka. Koma zinthu zambirizi ena ambiri anazoona kuti akapanga school kena kama zapangaso zinthu zina zimapeza kuti zinthu zikutheka bwino kwambiri. Ndi ineyo nkhani ya school inayiona kuti imathandizira kwambiri nkhani ya luso, kuti luso ili tingalipenge bwanji, and you can easily understand things and my decisions ako amakhala well informed kuti okay ichi tipanga mwakuti motere. Ineyo luso ndi talent yoti Mulungu anandipasa kuimba. Sikoti wina akanachita kuna kuti iweyo timatere kuimba kuti phunzitsa ayi, ndizongobadwa nazo timapanga zinthu Mulungu zikondaso. Ine ndimakonda kuimbako ndimene ndilili, ndiye kuimbako ndithaona kuti kuzipitirira kungakhale monga mmene tinkachitira mwina chifukwa kuti nangasi pali mbali ina imene tithandizireso chitukuko cha dziko mbali ina. Chifukwa kuti skulu iyi tivomereze kuti yatipasa ma skills ena amene afunika pena pake kuti tiso tithandizire kusamalira anthu ena munjira ina. Ndi zinthu zonsezi tizipanga mofanana mopandanso kuti zizikolana. Pa nthawi iyi nkhani ya music izipitirira tiona kuti menda nena kuti ndikale licha 2006 tinapanga nyimbo zachi na chikumbe and panotu nyimbo zonse ndilinazo sopano ena anazipanga nyimbo zonse 20 zonse zapezeka sopano anthu ayembekezere funika zimene zizikhale tu pa YouTube ajikalipo mukonze zimene kuti kuti zimene zizi anthu azizimvera azitha kuziona kuti okay kodi nkulucha ndio nyimbo choka anthu amene atamafusa kodi ndingazipeza bwa nyimbo zimene ndiye nyimbo tazipeza mwamwayi ndiye kuti apapa zitha kukonzedwa kuti zikhale na online anthu atha kuzipanga access. Tikakhaso kuti tatusa nyimbo ina yanywani khata panga mix thamwangu sanga olo nyimbo imwe yakalecha kutangapo imuzi basi kupanga remix ndi wina wake ndikutulusaso anthu azifuna kuti amvere ya original ija kapena amvese yasopano titha basi pang'ono tikumapanga choncho basi anthu ndaziwabe kuti ayi kodi nyimbo zinkachitika to be honest ukapena ndikamamvera nyimbo ndimadabwa kuti kodi ndinkapanga zimene ndineyo shuka it was really munthu uli mwana koma pena ndimadabwa kuti kunali kuganiza kwena kwa padera. Shuka nyimbo zambiri panopa ndikamazimverano ndikumaona kuti I'm learning kuti kodi Dyson pamene anali mwana wa zaka 14 zaka 13 this is how he was thinking. I'm looking at that kid kuti ndikuti amaganiza tu mwako yako shuka ndikuphunzira nditu message chako mayimvera kuti so pamene popo ndimaona kuti ndikuti message ikumakhala so relevant even today muone so message unali mwana 206 207 koma very relevant today. So kuti kunali ndithu kupeka kwa nyimbo kuja kuti nkotha kukhalapo mibado nchifukwa ndiyamikire amene anasunga nyimbo kwezi nimaona ngati siningazazipezesa koma nyimbo ziyasopano zapezeka ndi history yapangika pamene kuti isunga izizi kusisungidwe anthu azamvera kwa muyaya. So music ndi part of us tikuyenera kupanga tizipitirira ndithu. Pomaliza kucheza Dyson Billiard mwa amene ungafuni kwasira anthu pano akhale maota ine I think pa nkhani kuyambira part 1 ija ndi part 2 ino kuti tionesese nkhani yanga ili very clear. Message yanga so very very clear to people. Makamaka ponoganizira kuti background yanga ndi mene zilili pano ndi mene somwena ndikuonera kuti tingatani mwina moyo Mulungu atithandizire kuti kodi tiyenda bwanji chisogolo. Ndithaona kuti chachikulu uwekha kapena kuti kusayang'ana kuti kodi ndani amene ningampase smile. Sitizapita moyo pasogolo. Ineyo nimakhulupirira kuti you are because I am and I am because you are. Ndipo nimalemekeza ubwenzi, nimalemekeza kusamalana toka. That's how life should be. We are social beings. No one is an island in this world.
amene timamutenga ngati mwina tangoti yasopo iyo, you never know one day atauza kuda kusakasaka mtu ati dukulena ake akusakano ndani amene akundisaka ine mkulu mkumbukira siku nake nasowa sopo ndi inetu iwe inu kuti anthu okay, anthu timazitenga zinthu, we take things for granted. Koma trust me, tikapanga chinthu kwa mwina wawina wake pangapite nthawi, it may not be mwina iweyo, mwina mulungu azakhala kutenga nthawi amene uzapeza kuti akusakasaka mwina ana ako munthu amene ucha mafuna akuti iyi anati siyatu amene kumalinda ana okwa kuti iya mundifufuzira amene. That's life. Life tiziyang'ana kuti ndiyothandizana and we never know amene angazatigwire chance. Ngati Malawi mukamandoona ine muzoona kuti izinatengera anthu ena achifundo, anthu osazigundikira, anthu amene osati kuti anani zochuluka ayi, koma kungokhala kuti ndithatu mwana uyu kumusamala. Sungatenga aliyense nziko ayi, you can do whatever you can. And zinthu zambiri zimene anthu tikusowa muziko muno, kuona kuti mwana wina upeza kuti apena ndimamva chisoni aneba iweyo mwana wako akupita ku school, aneba ako choncho ndikuti mwana uja sakupita ku school, you don't even care to ask what is happening. You don't even care to ask. Koma mwina kuti ufufuze nkhani yake akuzana kuti fees yake 22,000 koma tikukanika. Koma iweyo kasamamva siku lina kwina kwake oloba zita kwina kuti kodi asamapita ku school nkhani ya 2,000. Mwina ukanakhala nkuthekera tiyeni tiziyang'anizana ngati mbale wathu chikuchitika ndi chani. We never know amene adzatigwire zanja siku lina. Ndeneyo mwina message yanga ikulu ikhale imene kuti tiyeni tithandizirane, tikhale limodzi, tizikondana, mwana wina aliyense ndofunikira. Ineyo kupanda kuti ena anachitapo ku chikondi ndi kuti mwina pano bwezi, mwina pano sitikudziwa koma mwina ndi bwezi tikumenyedwa kuti okuba uku. We never know. Kapena tikuvutika kwambiri ndi moyo. Nde ngati Malawi tiye ndigwire ntchito limodzi, ineyo ndile available kundipeza nkosavuta. Mwina matha kuti amene tingampeze bwanji kumichi mesa kumichi kuno kulopen kuno kulopen maso ngati pali njira ina imene kwathu kwauza masuka na auzi ndifando zofuso limene libwera ndithu kuti tingampeze bwanji mkulani kundipeza ine nkosavuta. Menda nena mukuti ndekuti platform ina yabwino ndi inuyo ngati michi maso ino ngati achikalipo zosavuta kuti ukupezani ndekuti andipeza mosavuta kumbalina. Ineso ndili ndi masiku ano moyo unaphwekatu social media ande kungosecheza bwinobwino zina langalo bwinobwino mosaphonyesa kuti Dyson Billiard imene Dyson iyo ndekuti spelling Billiard yo BILLIAT imene lilimo ndekuti mundipeza pa account social Facebook imeneyo account ndekuli Dyson Billiard official imene ndi page, mundipeza ku page ndekuti account yangayo mangocheza ndi anthu bwinobwino ku page kucha timakhala kuti ukamba komwina timayesa kuti za official tizikambira ku page kucha nde mbwera ku page mundiyankhula tiyankhulana bwinobwino. Dyson Billiard official ku Facebook account, Instagram Dyson Billiard also bwinobwino mendana spelling hiyo mundipeza haye you follow me I'll follow you back tiyankhulana bwinobwino. Ku Twitter same Dyson Billiard you mmene mungapangire mundiyankhula bwinobwino. Using ma platform amene wawa social media iyi ndekuti inuyo mutha kuyankhula nane. Ena you want to be too formal and official, you can talk to me via email. Maybe to send some kind of proper email to me, I will respond to you immediately. I don't every day animabanga check. Mina aneo I don't know ineni macheka email yanga pa siku bachaka ngati. So you cannot yusunga tumizire email ineo sabanga osaiona siziteka. So email yanga ndi dysonbilliard@gmail.com. dysonbilliard@gmail.com. Ndi ma small letters okauka. So it's not complicated. You can see it's not complicated. Ukungopanga zimenezo you ndiri nkhope yanga sili pamene utati ulagwisa udziwa kuti ngati sindi kumona picture yake Dyson ndiye kuti inaenda alagwisa email. So once you click that you see my image kuti navala t-shirt you see you see my image and muza kuti ndikuya apapa email iyi ikafika ndithu kwa Dyson Billiard. So in official way email
others also ma social media mwa first mutaso kundiyankhula mosavuta kuti we can take this conversation further, or maybe in terms of collaboration or partnership or whatever titha kuyankhulana. Chabwino. Yayi Dyson ndathokoza kwambiri kuti unabwera kuti tidzapitirize nkhaniyi chifukwa anthu adali ndi mafunso ena amene amafunika kuti uwatambasule. Ndisangalale basi kuti tatambasula mafunso amene tsiku lina tidzapita kuchilazulo kongo. Zakaone agogo, zakaone mfulu munapita naye town. Inde. Zakaone azichimwene kuti akutani. Kuteko it will be an honor kutero kuti tisapite kumudzi kuchilazulo kaone agogo mukaone kumene machokera. We try to keep things the way they are, and zikakhala zabwino kwambiri kuti anthu azaziwedi kuti kodi Dyson amachokera apa. Nsinja nkasamba nali uwu zitunga zimenezo ndekuti zachita bwino ideyo zakhala osangalala ndipo anthu kumuza zakulandirani ndipo muzadabwa ma stories ena kuti anthu azabu shuka mena ngati kumudziko mudzi wonsewo oyambirira kuphunzira ndine ndi mbanja mwathu monso ngati mtundu like a clan ndikuti soyambirira kuphunzira so ndine so nditaona kuti I'm an inspiration to my my family and also entire village. Ndi muzaona kuti people will be willing to talk to you kungofuna fotokozeza ine isho kana ngasamadziwa amachita kudziwa ena atongoza kuti Mulungu alemekezeke Dyson Mulungu alemekezeke so ndikakumana mongo Mulungu akwezeke chikoma kakuti anthu acha kudziwa chene chimene chimatimadusa anthu acha kuti mnali kuti simawerengeredwa mmuzi mucho kuti maybe because ndankasi mmuzi makhala anthu kuti ena uchitira pang'ono bwino ena mmuzi mucho amatha kuwezana nonse mtakhavutika koma mmayezana. So ife tinali kuti tili kutali sitikuwerengedwa olo pang'ono ndizo zimene anthu muzadaba kuti akuyankhulani kuti nkhula amene tathokoza zikomo ambuye alemekezeke zikomo.